tanda ni tagami. Alai sarune annon ndang songon on tangga nadana, alai tong do. Ndang i, i ma surung ni Batak sabutulna. La ise inna ndang adong songon kesenian ni Batak, kesenianna. Ai bereng hamu manang na Melayu ndang i, pola tambor-tambor ndang i. Ia i do umbahen na juara favorit ala si Ardoni tulangmu na masa i di Jakarta. Hari Anak Nasional perlombaan. Ndang i, iboan si Ardoni ma, ro ma parmedan pariwisata provinsi. Ardoni, biar dapat kita juara di Jakarta, kabupaten mana kita bawa ini? Ro si, ya, Batak, Samosir. Olo, na si huta ma serok. Nah, apa alasanmu? Nah, kalau musik Batak Toba, empat musiknya melodi. Nah, si Ardoni. Serunai melodi, terantung melodi, suling melodi, kecapi melodi. Jadi kalau yang lain-lain itu cuma satu melodinya, umpamanya itu harmonika, umpamanya ini, nah, kalau kita, oh, kalau begitu, bawa lah buangmu. Ya, didang-didang si SBY, enak tadi si SBY dan lagi binereng itu. Wah, akhirna sabulan i tolu hali ma dakdanak on diundang. Tu istana. Ro tamu ni si SBY sian Singapura, diundang halak on. Jadi no, 17 Agustus harus di Jakarta bermain. Ro. Ndang i, bulan ualu do. Ai. Tu Australia dua hali dakdanak on. I ma surung. Jadi parpudi on songon i. Aha. Oh, cipta lagu do nian. Jakarta. Alai molo Sumatera Utara, aha do, pembuka do. Ndang adong cipta lagu. Jadi Toraja do parjolo main. Iya. Jadi on ma sistemna. Jadi mangajar on pe ndang huboto. Alai holan bege hamu antong songon on ma. Ah, jadi ingkon dison do tamat. Ya, on pe hurang tinggil dope on. Dijou aha ibu toko ibu. Bosar on. Bosar on. Oh, i do ba. On ma so patinggilhon. Otik nai. Alai otik nai do. I do, alai setiap gondang. Sugari boan sonari, sonari tor marbeda do suara ni on otik. Alani i do umbahen na setiap pargosip konsisten laho main. Oh. I do. I ma mane pade on. Ise do mandokkon tu an ma. Magotak do inna hotang ni na sian ise do. Ibereng ho di. Jadi, molo laho tu an do tu Sarulla, paingot. Aso taboan. Boan do tama do, aha do, tang. boha ma baenonmu mangajarhon i. Songon on do soarana. Jadi ingkon na baen ni ompung barusan on, ende do i. I do gondang do. Ndang, maksudhu adong do endena sabua i dapot niba. Ai ingkon diboto do endena so, ai do so bereng ndang i. Adong ma pargondang i muruk. Olo. Pargosina isi ni. Olo. Ro jo satongkin baen na tu ahu. Jadi ahu do saja nga asentang karuna. Ndang hea domu iba do parsangon. Alai kumpul di sada. Jadi ro ma jolma. Ai ndang adong, ai boasa boi hamu rap dohot parsarunai na i. Mandok iba. Jadi molo logu ni gondang adong do, ho ma jolo na. Ai domu ho do Irian Jaya, marende jo satu nusa satu bangsa inna kan. Olo, boto ho i. Olo. Halak pe boto i. Songon i do gosi on. Gondang na niboto ni halak an i, i do huboto. Gondang, ende. I do, i do so boi. Alai olo do sipota. Molo tingki pesta songon i kan, baen hamu ma jo gondang on, inna kan, ibaen. Ibaen. Nunga i dipangido muse, baen hamu ma jo gondang on. Hera sarupa do bereng i. Oh, i do songon on. Molo tabege halak Amerika marhata Inggris. Olo. Ndang taantusi hata Inggris. Tapi ndang taboto kita kebel. Olo. Hira na inna do, hira na sarupa do. Olo. Age sadari on nasida. Ape nga ngasing i do. Kan i do nuaeng, hira sarupa do berengon. Godang do mandok songon i, ala songon on muse gondang. Molo gondang, tolu bagian do terutama horongna. Jadi, lagu nanggut. Hah? Lembat, olo. Dungkon i lagu na sedang. Olo. Di tonga-tonga modern i. Dungkon i lagu cepat. Hah? Anggo i dapot do bedahon i. Jadi godang do lagu nanggut on, godang. I do. Godang do lagu na sedang. Godang do lagu na hatop. Jadi adong do sude, boi do sada intro ni na hatop on. Contoh. Baen ma jolo si Hutur Sanggul inna. Ingkon baenonku do intro na i, intro. Ndang i do? Baen ma jolo satu tiga inna. Intro do. Jadi molo hamu, ai songon sarupa do, songon sarupa. Hampir sarupa. Hape nga asing loguna. Contoh. Baen ma jolo logu on inna barang i. Jadi baenonku ma. Intro, pum, pum. Jadi bege ma. Logu i, sian on ma na pungkaonku. Ndang i? Alai hatopna annon da. Tong do hujutna i bege hamu, ala so iantusi hamu gondang. Baen ma jolo amang logu songon on inna. Intro i. Jadi, ala so iantusi hamu, hubaen ma gondangna. Nangkin i songon on do, ndang i? Olo. Ima nga songon on. Ima? Baen ma jolo gondang songon on inna, tong do songon intro. Ya, ala sarupa hatopna i, songon i do na ari sarupa. Dua macam do gondang muna. Olo. Hatop, enget. Ala so iantusi ho. Ala so iantusi. Olo. Jadi na hita i, alana lae-lae jo dang i. Dungkon i Sipitu Gondang ma dang i, ai pitu gondang ni anak lae parjolo, hona baen lae-lae dang i. Akhiranna dua masan do. Ai dang atu si hoak tong na luguna. Hape na marsambung do ibaen hami. Tanda pitu gondang on langsung marsambung. Hapitusna. Hapitusna. Tarsongon aha, isi. Ai kan songon i do i penampilan ma godang inti marsambung. Jadi, unang bosan, molo halak sada inti, molo i pesta contohna. Ala las ni roha godang do hita ngido. Ini. Nama muse unang bosan. Hami do mangatur. Nga pabosan muse holan i, mula-mula hape ma ganjang. Jadi, i do. Jadi molo sehat tu, sehat dulu, di bagus. Alai molo manat ni parrohaon, aha ni aha i, sarune i, dapot do nian. Molo sarune da. Molo i antusi, alana molo. Molo sarune, sarune tor asing do tong. Tong, ai marende do tong. Oh, marende do binoto do i kan? Olo. I do so i do. Molo gondang sabangunan, ingkon mamboan gondang sabangunan amanta on. Inda raja ma. Taganing marunung-unung, sarune marhata-hata i. Lapatan ni marunung-unung ndang boi antusan aha. I do. Alai tarbege. Age jolma songon i adong ma, sai marhusip-husipi ma i san. Si A do si B. Alai dibege do. Alai ndang diboto aha i do. Aha ma i do jolma. Ah. Sai marunung-unung i do hamu, ai aha unung-unungmu inna. Ndang diboto, alai anggo asa mangkatai do hamu inna ma dibege. Aha i do. I do so i do, taganing marunung-unung, sarune marhata-hata. Oh. Molo soara ni sarune boi antusi jolma. Boi. Alai anggo soara ni taganing on do ndang antusi jolma. Aha i do. Jadi, hape anggo hami boi antusi hami on. Alana. Nga i coba hami mambaen siaid ni kota. Alai tutu na paling pas sarune ma. Umpamana. Anu jolo. Sistem mekanis. Jadi molo sarune adong do nadana. Marduana ni pasol. Molo sistem mekanis inna kan, berarti kan adong do lirik ni. I ma tong. I ma na ideon ni sarune. Oh, i ma. Ia ro ma sarune. Mardok di. Do re, re, mi, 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 re, re, do, re, mi, mi, re, do, do, do. Do, re, mi, mi, re, re, mi, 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 re, re, do, re, mi, mi, re, do, do, do. Re, re, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, fa, fa. Alai anggo taganing. Re, re, mi, fa, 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 fa. Adong do idokkon on. Alai ma molo taganing. Ya? Hape molo sarune. Jolo sada asa dua ale amang da. Mangingot lot na i do te. Alai, alai ingkon untangkas do sarune. Jadi i do antong imbahenna. Ndang sude na boi mangajari hatop. Au, adong do teori liat Tuhan i tu au. Aha suru mati mangajari. Mangajari kesenian. Alai hutatar sude pangkat pandidi, pahajal, pahajulu, garoga. Au datar guru-guru na juru. Au manatar i Kabupaten Tapanuli Utara. Sahat tu Silaen. Tu Silaen, dan Belgia. Sahat. Apalagi nuaeng adong do lagu-lagu na jaman nuaeng, boi do tong ibuat tong kan? Boi, ingat. Tarsongon sada lagu ma. Kan godang do not ni do re mi segala macam. Songon dia do baen mangkapali jo. Sada lagu be kan, sada lagu kan godang do lirikna. Jadi songon on. Sampe matua ho boi do ende ho Indonesia Raya. Songon i do gondang. Tarsongon Indonesia Raya on ma. Anggo endena i lirikna i binoto do i. Alai anggo not na i binoto i. Jadi tarhapal iba i. Do re mi, do re mi segala macam kan. Ndang tarapil i. Ndang tarapil i. Alai anggo nung ibaen syairna, tarapil ma. Nah, i do maksud. Jadi molo gondang on, ndang i, ndang boi tarapil i. Aha do? Isina i ma na gabe longkot. Ninna tong. Jadi i na mangingot. Tarsongon na marsulim i ma kan? Kan not do sude i. Iya. Tarsongon dia na mangkapal not i ma. Adong nuaeng ni jaha Indonesia Raya on ni hapal sama jo not na i, mungkin ndang boi saminggu. Ndang boi, ndang boi. Anggo not na i ma. Molo angka na so seniman. Boi seniman boi do. Songon i be nuaeng, ala ni boto do ende i. Boi do dohonon. Ala huboto ende i. Sol, mi, mi, re, re, do, sol, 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 la. Ndang boi do. Ala seniman da. Iya. Kalau saya bingung be kan. Dia anggo rasa seniman atau enggak? Anggo mangkatai huta lenta be kan. Ya, baik, ndang boto. Jala ndang sude songon i. Mata ma emang Indonesia Raya, jonok na ningot, olo ndang boto. Ndang boto. Asing do tong musik ni batak on tu musik-musik na asing. Asing. Tarsongon Melayu ma. Asing. Adong do i Sumatera hita on Melayu kan? Agak mirip-mirip do muse hu Padang. Mirip-mirip do muse hu Riau. Mirip-mirip do muse hu Jambi. Mirip. Mirip do sude. Olo Batak do na asing. I do. Marpake aha, aha na nai. Sarupa do, endena pe mirip-mirip do. Mirip-mirip do. Jadi songon i do hea i Jakarta. Batak do na asing sendiri. Ai pakean adatna pe mirip-mirip do lagi. Jadi dohot ma tong. Tapanuli Selatan. Sidempuan. Oh, Sidempuan. Dohot rombongan nami sian Sumatera Utara. Jadi tingki i ala piga kabupaten na sungkup personil, Tapanuli Selatan ma sungkup personil. Dohot Tapanuli Utara. Medan, Kotamadya Medan, vokal-vokal grup ma boi. Anggo martuhan ndang. Jadi i Jakarta, ala piga hali penampilan setiap provinsi, pelit-pelit ma hami. Pelit penampilan ni Tapanuli Utara, alai jo Sumatera Utara inna hami ma jo main. Sumatera Utara inna padua provinsi, main Tapanuli Selatan. Kan ima jo, tong do Sumatera Utara jo, alai marungkil jadwal nami. Hamu ma tanggal sekian, hamu tanggal sekian, hamu tanggal sekian. I do. Jadi, salpu ma hami dang i, Tapanuli Selatan ma dang i, Sidempuan on. Bapa, ho do mangajari hami songon ari. Endemu pe asing do tak patung situ. Nang on do ende nami ninna. Anggo bapa, stok pe do iguruhon ninna. Mura do tutu ninna kan. Alai dok bom ma anggo hami apala dua ninna. Jadi gabe igoari basa Tapanuli Selatan, hami do marsilang. Ai dia do asa sioto-oto. Menikah hape, saya usah gahi, pikir mangajari orang. Jadi, coba, no, pimpinanmuna on. Nah, kalau ya, ambil, beli kau mau kurang, ya, mesti pematu awal. Bang, apa lo, sioto-oto, dah, inna. Ai ndang ro huhilala gelleng mubuk koi. Ndang. Ba, alo lewat terkerijo. Ba, gelleng ni halak baru mangellang. Ah, na sudah udah hari lo, na raku. Ndang i do na, guru dari anak. Oh, gelleng. Asa gelleng lo. Oh. Ah, sudah tutu, udah apa sih, oh, saya jago. Ho, jadi, gaya ibu ni mara sahuti na hani. Kue mulak. Kan adong do angka kue tahan lama. Oh. Mulai lihat tu hami, so na hurang sipanganon kau itu. Jadi, baru tolor, baru disuka sih. Ya, di kamar, di hotel. Alana tong jam 6, nga ituktuki kamar niba. Alo, sai susu, olo, satu masa. Jadi, gabe nasida mandongani iba parkarejo. Te, raba bagi ba, inda tokunan. Ya, ano. Ndang itaruhon be tu kamar, adong do lapangan mangan tadi. Oh. Na ibaen anak ini. Tapi susu, ya, na lupa do halak on, na rapi do. Kalau babagi na, tok nai. Mai persiapan, laho tu gedung kesenian. Di gedung kesenian, nga rade i sipanganon. Aku lama. Adong do anggotangku, tamba 5 kilo. 5 kilo tamba boratna. Ai holan mangallang. I ma maradu busuk ma. Ai taruhi ma tolor. Ari-ari adong i. Tapi busuk be, busuk be. Ai. Hape ro ma, no. Par-Tapanuli Selatan on. Iboan do tasel di sialinganan ni angka kue na tahan lama. Oh. Sudah, Bapak, Bapak. Malo do katutuban. Beh, nga gurap sitamu-tamu on. Ai sana. Ro angka pengunjung apalagi tu au. Jadi, holan na beda ko. Buat sepak sibar. Olo do tolu ro sadari. Ah, tolu pa. Hudok ma tu anggotangku. Aku mupungon niku. Ia, sakompor na baru do ma sekarang tu. Hape sa itu na suda inna tangan lo kaki tahan ia, wah, ya. Ai aha do. Ai suda mambagi da. Jadi alani ma tong belakangan on. Dang i. Ah, kakidaku ma hubuat na ro. Hape tong do, ai ho ma i do, inna si Togi na i. Mangan ma hamu hu Surabaya, dang i. Ah, dang i, ai, i. Si Juni ma hubuat.